Diyos ni sulod katingadan o himaya. Di maurong na to, pagkalabaw, pagkaayo, pagkadato sa amahan tinudan, sa tanan atong ipahimuslan, Ka magamit ta hangtod ka hangturan atong tanan katingadan o himaya. Diyos nung gasa di maurot na to, pagkalabaw pagkaayo, ang anak pagpadayag sa amahan. Nausa sa Diyos kita nga tanan. Di mahurot na to.